Hei, Elena Cressy sy 'ma. Fi yw'r un sydd yn hollol obsessed gyda'r we. Pa fath o beth? Pethau fel hyn. Pethau fel hyn. Ac wrth gwrs, pethau fel hyn. Who that boy? Who's that? Who was that? Hey, who was that? Who was that? That boy. And who that boy? Who is that? Bob mis, dwi'n rhannu 5 o fy hoff straeon ar y we mwyn creu 5. Elena, chi'n cofio Boaty McBoatface? Wel, ceodd y Paul ar yr unfed ar 15. A pha enw enillodd y Paul? Boaty McBoatface! Hwre! Ond, fel nes I sôn wythnos diwethaf, yr NERC sydd yn penderfynu enw'r cwch. Ond, dyw'r hwyl heb orffen eto. Mae rhywun yn Australia, ar ôl gweld y stori yma, wedi enwi ceffyl rasio yn Horsey McHorseface. Ac mae ysgol yn America yn cynnal Paul I ddewis enw newydd. Be sy yn y 5 ucha? Schooly McSchoolface. Yw hwn byth mynd I fenni? Nawr, siŵr o fod glywch chi am Johnny Depp a Amber Heard yn smyglo 2 gi mewn I Australia. Anyway, dim hwnna yw'r darn mwyaf od. Cafon nhw eu cosbi am dorri reolau'r wlad. A be oedd y gosb? Talu fine? Community service? O na, mae'r Aussies di bod yn glyfar iawn y tro yma. Australia is a wonderful island with a treasure trove of unique plants, animals. And Australians are just as unique, both warm and direct. When you disrespect Australian law, they will tell you firmly. I am truly sorry that Pistol and Boo were not declared. Australia, yr unig wlad sydd yn embaraso A-list celebs. Chwarae teg i'r llywodraeth. Ath y fideo'n feiral yn gyflym iawn. Nach I ffordd o ledeini'r neges. Ac wrth gwrs, ar ôl hyn, dath y countless parodies. Fel yr un yma, gan Natalie Tran ar YouTube. Australia is a wonderful island with a treasure trove of unique plants, animals, and people. Dyn ni gyd wedi wneud camgymeriadau ar Twitter a Facebook. Gall fod yn typo, tagio'r person anghywir, neu falle hoffi llun oeddech chi ddim fod I hoffi. Sa'n siŵr os yw hwn yn gamgymeriad, ond mae fe'n ddoniol iawn. Mis diwethaf, nath criw o bobl ifanc, ar ddamwain, wahodd enwogion i'w grŵp chat nhw ar Twitter. Nath nhw wahodd colofnydd adnabyddus o America. Naeth hyd yn oed siarad nôl atyn nhw am Avril Lavigne, wedyn ymlaen I Demi Lovato a Taylor Swift, a wedyn Donald Trump, wrth gwrs. Ond oedd na un person enwog arall yn y grŵp, oedd heb ddeud gair eto. Edward Snowden. A dechreuodd Ed siarad nôl. Ar ôl bach, gadawodd Ed y sgwrs, ond gyda neges bwysig iawn. Byddwch yn ofalus pwy sy'n darllen eich negeseuon. So, dwi eisiau rhoi sylw I 2 o fy hoff tweets o'r mis diwethaf. At Voldemort Bicep, eco'r enw, sgwennodd y tweet yma. Cwpl o funudau ar ôl iddi tweeto, gath I ar ymateb yma. Roedd hwnna'n hen ddigon o aml iddi gario'r joc ymlaen. Ac fy ail hoff stori o Twitter, cwmpodd Clara mewn cariad gyda ci bach. Gofynnodd i'w thad os allan nhw brynu fe, a dyma beth wedodd e. A beth ddigwyddodd? Ath hi ati I gael yr retweets, a chafodd hi'r ci. Hwre! Ath Twitter yn wyllt ar ôl clywed y newyddion da. Dwi am orffen gan sôn am fy hoff cyfrif Twitter dros y mis diwethaf. @ExplodingUnicorn, enw da arall. Mae'r person ma yn golofnydd a comedian yn America, ac mae ganddo 4 o ferched. Dros y mis diwethaf, mae wedi tweetio sgyrsiad mae wedi cael gyda nhw. Cofiwch I danysgrifo ein sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook.